Alanglitum along provide. Kedeng pon nangkok abang ke lahelo. Ningkan 2020 ningkan pensi ilitum chengponlo, dengponlo, lasi pini abang ke puthot kacheja pon video aphan ilitum aro keseng aphan ta kenangsot apotsi pini ilitum Central Committee pen District Committee asai abang ke ilitum dak official members pen chenglok chokliman, District Committee abang ilitum dengponlo. Lasi ilitum kevangjilang ekam sitame Labour Union aphan abang ilitum kachini abang kenangsot. Lasi Labour Union abang ilitum kevangji abang ke Labour Union lake keklem kedam chongbat keturu aphan sitame ilitum kacherai pon aphan labangso Labour Union abang ke ilitum dengponlo. Athe ilitum akeduk lapen akesung kosonsi ilitum kachepajok ponji ma, ilitum ilitum mesen, ake mesen ilitum atum ke labour. Lasi pini ilitum ladak ke tong lapen kedo-an abang pu abang ke marli lapen kedo-an ilitum klem sedang labour. Lapen neli hongkep pen keklem atum an sitame itum labour to, apotsi ilitum pini ilitum along ke media alanglitum sitame keklem abang pulo. Kosonsi ilitum Karbi Anglong along, Karbi Anglong along ilitum law and order pen chenglok ilitum council along keja atum anta labour lo, ilitum Prime Minister pen chenglok anta ilitum labour lo, lasi keklem kedam abang pu pulote isi do, hemi jangre pu, halaso hemi jangre abang ke keklem thekthe kedam thekthe abang pu abang ke, halatum ke hemi jangre labang ke ari avedet ating avedet atum abang ke, kisuman atum ari avedet ating avedet ke, halatum keklem thekthe kedam thekthe atum abang ke, hala ke labour kali keklem abang pu abang ke. Athe ini function group ko work itu nanti itu lake labour lo. Keklem atum ke ilitum labour. Apotsi ilitum keklem atum kacheja ning abang ke pini atum labangso ahem along ilitum kedeng along kedo along ta ilitum monit atum, ilitum monit atum keklem kedam ke pini labangso ahem along ilitum dolonglo. Lapen lahai ahem sitame ilitum monit along kedo kok apotsi keklem along kedam along kekim kerang along pen chenglok ilitum monit atum si labour dam ilitum deng nangkoklo. Keklem chodam atum chongdat chotulu atum si ilitum kacherai ponji aphansi labangso labour union kita ilitum klang nangkoklo. Lasi international scientist non dak kachingrum anta kalang kam kechoklem atum pinang apotsi. Lapotsi la itum keklem along abang pamo alangli pen pachini ponlo, dak arong Bomu atar along sitame contract keklem atum ta do lapen komatne domuchot atum abang ke amethang ahem kechikim aphan ha kengsang aso de, Miya atum aphan ta mo Bongali atum aphan, Bihari atum aphan si mistri akam vanpo. Pulote haladak sitame ilitum non district committee sub branch ahin sitame itum kithik pon nangji pu adim abang lalo, emethang adim along kachelangdunji aphan ke itum ta kam kechoklem atum pinang apotsi, kheti keklem apor pulote itum kheti si choklempo, kheti longle kedo atum ke. Sitame kave atum pulote, mate kedo atum sitame kheti apor pulote kheti akam ansi klemchotpo. Te halaso kheti arong nangkethe se ke ilitum kopi along keklempo de. Pulote non ason mo pen ipu asonsi konatne contractor abang ke kaprek aso atum aphan kevang pulote tax hangdun nangji pu abang alam lata ahok kalang. Sitame haladak itum first kachingki kachingvai pon nangji abang ke lalo. Kam keklem, kam jongsi dolo pulote haladak itum first kachingkidun nangji ke kenangsot pinang. Athe itum le kam kechoklemdet atum apotsi harlong roidun pekok pekak, ita roidun pekok pekak itum ta thek. Lapotsi kengsang aso ting ai ta nangne apotsi itum aphan ta kam keklem avarsai abang nangpipo nangji pu abangsi itum kecheng abang ke chingki dam aphan nangpo. Lapen jongsi kroikre pulote ilitum abang ke kachingvai pon ta pedolo, Central Committee lo, non District Committee ta mo lapen ako sub branch avi ta thak thuji apotsi Jongsi choklemdun longle lapen ke halatum kam nangkeklem aphan achiklo ma mate arui ma nangkeklem. Arni abang hisap dun pen muhet itum akorte ta pulo, inut pen sika pho pho pusita arni isi aphan. Jongsi ladak chiklo ejon pulote hisap pho pho pulote hisap damlo pulote ladak itum pilo pupo Labour Union ahin alongsi labangso tax abang ke vangpo. Lapen ke ladak angbong pen nelitum akonon kachingvai pon nangji ta dopik lang. Kachingvai pon nangji pu neli jongjong pen kamatha apot abang nanglitum aphan nangche-share ikpo, mate nangpachini ikpo. Non neli langdamlo pulote lason a-meeting along abang ke kechengsi ason lang, neli ta akam keklemdun. Seta neli kecheng arpu keteng, mate nanglitum pen kachethan pon kangtung abang itum ke keklem atum pinang apotsi. Non ladak kachingrum ta ongdung asonsi neli thekpon long. Kaprek adim along ke bang phothrok vetsi lason meeting nangkedo ta dodo. Lapusi itum pining abang ke kheti akam keklem seta le non ke chili kadokave punon pari lap lap lo, ke-e kesong je aphansi kechesik saisi lo. Lapusi ladak kachingrum ta ongmuchot apotsi kevangji aningkan pen abang ke itum kheti klem se aphrang de, ningkan kethom aphrang pensi labangso organization abang ke mate union abang ke pangcheng ponlo. Puvoiphit sitame halabangso apor ahut abang ke corona pen nangchenglo, corona lo pen ningkan hini nangdokoklo. Amatsi lason thakthaksi keklem kedam nangpi isi aphansi puta. Inut banghini pu klem pondik dam pondik pulote laphan abang union pu ponpedet sita hai. Lapusi pini ladak Gomu Atar along district committee keteng pon asai along nelitum aphan sitame manpeng pen keteng pon apot kadokave aphan sitame akero pilo. Lasi ladak district committee pen ladak neliphan lo nangkipi kaparjurji aphan lasi neli amen teram ponpo. Dak Labour Union West Karbi Anglong District Committee, number isi amen lake Sonaram Ronghang, alangli ke President arpu lo, lasi ilitum Central Committee President si pen. Non pu sar Matthew abang aphan laso ateng athak lo, ikhira sita. Si non laso kangkat ahin, lapu dolat tet ta kali. Non ilitum antin ta kelang nangji ke hala osomar atum aphan ta support kipidam lahei ta ilitum kelang tet nangji. Athema ajahak atum abang ke api apo atum abang keboi atum saide anutin ta adormaha si kenangji. Apot kacharli pen pulote hala api apo atum abang ke adormaha cholongledetpo. Lasi halatum aphan ta ilitum kedam alam si nohok le bidunji pusita. School pen ko abang ke chok kacharli longle. Kacharli longle pulote lahai osomar atum mo thangta diledetpo. Lahai ta lo. Lapen ke non la labour ahin abang ta sopinso atum pen pu kali, so-arlo atum ta choklem undong nangji. Jo lapu. Lasi ihin ihin pen a-labour atum aphan kevan labang ke chokche, lasi la itum emena adim abang ke emena si chelang nangpo, lapen emena choklem undong nangji. La chon nalo. Lamthe ke.